Yaꞈ puiˉ haˉ สุกี้ le, สุกี้ k'oˆ ve le chi le, สุกี้ te caꞈ piˇ ve le. Hk'e te leh g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ le chi le tehꞈ ve le. Hk'e k'o awˬ pi bon lawˬ piˇ le. Yaꞈ puiˉ yaˇ paˍ, yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ le, yaˇ paˍ Daˍviˆ meh ve yoˬ le nawˬ le. Nawˬ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le. Hiˉ hk'awꞈ biˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ le yawˇ a shaꞈ hiˉ hk'awꞈ gaˬ ve le. Hk'e te leh yawˇ paw ve awˬ nyi naˉ le yaꞈ nyi awˬ ha pa suhˉ. Yaꞈ puiˉ le ชาบู te caˇ te chehˇ ve le. ชาบู k'oˆ ve chi hk'e yoˬ le. ชาบู te ve le. Vaꞈ shaˍ caˇ caˇ ve le. Teˇ peˇ teˇ peˇ yuˬ ve le vaꞈ shaˍ le. ชาบู te ve chi hk'e te le. Hk'e te leh g'awˇ caˇ chaw le oˇ ve caꞈ, nawˆ tuˉ caꞈ chaw, g'uˇ caˇ le chaw, วุ้นเส้น le chaw, mvuhˬ mehˍ le. Hk'e te leh chi ve awˬ สูตรเด็ดน้ำจิ้มสามรสนะคะ Chi le aˉ hpiꞈ le น้ำจิ้มสามรส ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te a ve le. น้ำจิ้มสามรส chi hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ k'o le aˉ hpiꞈ naw le, hpui shuˍ, shuˍ ceh le teˇ geh pawˇ keu leh maꞈ hpaˍ suhˍ aˉ lehꞈ keu leh le น้ำปลา k'oˆ ve keu leh le awˬ g'uiˬ te a ve le. Hpeh ve naˉ hk'e te leh awˬ tcuh kaꞈ tcuhˉ tcuhˉ tcuh ve le maꞈ hpaˍ suhˍ keu a ve le. Hk'e k'o hk'e te leh chi hk'e te caˇ leh caˇ ve le. ชาบู k'oˆ ve chi hk'e yoˬ le. Teˇ hkui vaꞈ shaˍ g'awˇ lawˉ caˇ heꞈ ve le. Hk'e k'o teˇ hkui k'o teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ caˇ gaˇ ve hk'e le caˇ caˇ ve le. ชาบู k'oˆ ve le chi teˇ yaꞈ le oˇ awˬ saiˍ hk'aw ca caˇ k'o, teˇ g'aˇ ve a 199 mehˆ kaꞈ 200 hpaˆ le. Awˬ kaˍ awˬ nyu shaˍ kaꞈ cawˬ k'o oˇ hk'e maˇ gaˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, naˉ hk'a nyi aˉ hk'aw te caˇ k'o le, vaꞈ shaˍ nyiˇ shehˆ hpehꞈ ve k'o, teˇ hkui vaꞈ shaˍ hk'aˇ law k'oˆ ma le. 1 กิโล kaꞈ 200 hpaˆ gaˬ law mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ caˇ caˇ hk'aˇ law le maˇ heˆ k'o, shehˆ awˇ ha ngaˇ ha hk'e ve k'o kaꞈ teˇ yehˬ k'a caˇ g'a-oˬ ve naˉ le. Chaw naˬ hkehˉ hpehꞈ a heˆ law le. Hk'a dehꞈ biˇ maˇ g'a le, naˬ hkehˉ hpehꞈ a heˆ law le. Laˇ huˍ ชาบู k'oˆ ve chi hk'e yoˬ mehˍ le. Chi awˬ paˇ htawꞈ la ve chi vaꞈ shaˍ caˇ ve le. Le hk'e te caˇ ve le. Hk'e te leh hk'e te biˇ keu ve le. G'uˇ caˇ g'uˇ hpaꞈ kaꞈ caˇ caˇ ve naˉ mvuhˬ kaꞈ le. Hk'e te biˇ keu ve le. Peuˬ leh chi น้ำจิ้มสามรส k'oˆ ve le, a sheh htaˇ te a ve le. Hk'e te keu a ve le. Hk'e te leh le chi น้ำจิ้มสุกี้ naˉ le. Te kaꞈ tcuhˉ g'a keu a ve le. A yaˇ paˍ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ piˇ ha le. Ngaˬ yaˇ paˍ k'awꞈ piˇ piˇ ha le. Yaꞈ puiˉ awˬ ngaˬ yaˇ paˍ va keuꞈ leh ngaˬ yaˇ paˍ hk'a g'a caˍ ve le. Hk'e k'o chi teˇ g'aˇ beˆ le. Hk'e te biˇ keu le, g'uˇ caˇ kaꞈ g'a caˇ mehˍ laˇ. Mehˍ laˇ. Mehˍ jaˇ laˇ. Mehˍ jaˇ laˇ. Nawˬ น้ำจิ้มสุกี้ haˉ kehꞈ. G'uˇ caˇ g'uˇ hpaꞈ kaꞈ g'a caˇ ve mehˍ le. OK le hehˍ le. Chi hk'e te leh le, chi hk'e te keu a leh le, hk'e te yiꞈ hawˇ a leh le. น้ำจิ้ม chi hk'e yoˬ le. Hk'e le. Hk'e te leh, g'uˇ caˇ kaꞈ le. Mehˍ jaˇ le.